l'associazione mediterraneo presenta primo maggio in love si rinnova il tradizionale appuntamento del primo maggio a santa lucia del mela tanta musica e divertimento tre aree musicali dedicate live dj set e balli caraibici aree picnic attrezzate di fuochi e barbecue primo maggio in love un'intera giornata di musica e divertimento primo maggio in love parco urbano santa lucia del mela mercoledì primo maggio tutta la giornata a partire dalle 10 e 30 e fino a notte se ce la farete primo maggio in love un amore di primo maggio ingresso gratuito mi raccomando mediterraneo ricordate mamma is love love is connection love is your strength love is tomorrow love is a change e forza non mancare al vero primo maggio ti devi ricordare l'ingresso e omaggio e manifestazione da non dimenticare fai la buona azione la devi divulcare fra musica e amperaggio fra un drink e un assaggio ti aspetto con amici in love il primo maggio yeah